Tæ mynne, chibynta ka long kaba sngewtynnat ban pynpaw hakhmat yong phi na pdeng ki MDC baroh kiba don ha ka ruling yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ki ruling ngi don mynta haduh 28 ngut. Tæ na ki daw bym lah kiar, hynñiew ngut na ki kim lah ban wan, ne ngi wan ban ïakynduh ïa u Chief Minister haduh 21 ngut, NPP bad UDP. Tæ kaei ka daw kaba pynlong ïa ngi ban ïakynduh ïa u Chief Minister, kaba pynumdum ïa ngi ha ka jingïadei bad ka jingbym lah ban siew tulop hashwa jong kane ka Behdieñkhlam. Namar phi tip hi ba ha Jowai hi, ha Jaintia hi ngi lah ban ong, East and West, ngi don ar tylli ki festival kiba heh kiba ngi tip kum ka Behdieñkhlam, kawei ha Jowai bad kawei ha Tuber. Tæ katkum ka jingkwah ka jong ngi ba la kumno kumno ngi dei ban ïoh ban siew tulop ïa ki staff hapoh shwa kane ka Behdieñkhlam. Tæ hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ngi la process ïa ki file hapoh Secretariat, ngi shem ba ka daw hi imat ka paw ba ngim lah ban ïoh ïa kane ka share ka jong ngi ha ka jingïadei bad ka major bad ka minor. Tæ na kata ka daw ngi kum ki MDC kiba don ha ka ruling ngi ïalum ka jingyalang mynnin. Tæ ngi la ïa pynbeit ban ïakynduh ïa u Chief Minister lyngba ka jingïarap jong u State President jong ngi, u MP Rajya Sabha, bad u local MLA jong ka Jowai, Ma Wailadmiki Shylla. Tæ ha ka jingïapyrkhat kaba kyrkieh, hynrei mynta ha ka sngi ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u Chief Minister. Tæ ha kane ka jingïakynduh ka jong ngi, chibynta ngi sngewkmen ba na ka liang u Chief Minister u la pdiang ïa kaei kaba ngi la pynsngew ha u, bad u la ai ïa ngi ka jingkular ba ha kane ka Monday kaban wan, un pyllait ïa ngi kumba 30 klur na ka bynta ba ngin siew ïa ka tulop jong katba dap ha kine ki bnai ban wan. Tæ ngin siew ïa ka tulop ka jong ki na ka bynta kum ka dak ban sngew ïa don bynta lang, lane ban ïoh siew ïa ka tulop shwa jong ka Behdieñkhlam. Tæ na ka liang ka Executive Committee bad ki MDC baroh kiba don ha ka ruling ngi pynpaw ïa kata ka jingsngewnguh ïa u Chief Minister, bad kamjooh ïa Ma Wailad, bad kamjooh ïa u President jong ngi kiba chimkhia ïa ka kam jong ki MDC jong ngi ha kano kano ka por kaba ngi donkam ban pynsngew ha ki, hynrei ka lynti ki ïalam ma ki, ki pynïakren ma ki bad Chief Minister, hynrei ngi ïoh ïa ban ïakynduh ïa u kyrkieh kyrkieh hi mynne. Tæ na ka liang ka jong ngi ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka state government ba ka la pdiang, ba u Chief Minister u la pdiang bad u la ai ka commitment mynne ba ha kane ka Monday khlem artatien un pyllait shwa ïa ngi 30 klur. Hynrei katkum ka DO letter kaba nga la phah sha u Chief Minister, ngi pan 50 klur. Katkum ka pisa kaba la dep ïakheiñ bad kaba la dep reconcile, baroh ka don kumba 66 klur tam. Hynrei na kine kiba la dep reconcile hapoh AG, tæ na ka liang Chief Minister u ong ngan leh shwa ïa phi katkum kane ka DO letter kaba phi la pan. Hynrei na kane ka 50 klur kaba ngi la pan, tæ u ong ngan pyllait shwa ïa phi ha kane ka Monday 30 klur, bad kaba sah nangne sa 20 pat ngan pyllait lah ban ong ha ka Tuesday, Wednesday lane after Behdieñkhlam. Kata ka dei ka commitment kaba ngi ïakren bad u Chief Minister mynne. Kane ka tulop ka dei kaba sah katno kane, ki nongtrei? Ka tulop ha ka jingshisha kaba ngi dang sah kaba baroh ka long sa 11 bnai. Tæ na ka bynta kane ka 30 klur kaba u Chief Minister u la un sa pyllait ha ka Monday, kata ka mut ngi lah ban siew kumba 4 bnai ei. Tæ kata ka mut kan sah sa 7 bnai. Tæ ïa kane ka 7 bnai ruh ngi la ïakren mynne, ma ngi la pynsngew ïa u Chief Minister mynne, tæ u ong ngan sa wad ki lad ki lynti la kumno kumno, within this few months, u pyrshang ban ai ïa ngi ba ngin clear ïa kane ka pending salary jong ki staff baroh hapoh jong une u 22. Total baroh khoit lada kheiñ kyllum bad baroh 11 bnai, katno kan poi ka tulop ban hap siew bad katno ka cess ba dei ban ïoh na ka state government? Phi hadooh mynta ka jingkheiñ kaba ngi yakheiñ bad ka state government, ngi la yakheiñ tang na ka bynta ka financial year jong 21-22. 22-23 ngim pat touch. Tæ ngam pat lah ban ong ya phi exactly katno kan dep. Tæ ya kaba la ngi la dep hi jong 21-22 mynta, ya kaba la clear, kata kaba ong mynne 66 klur. Kata kaba la dep reconcile hapoh AG. Hynrei ki dang don kiba ym pat dep reconcile ruh kiba dang hap ban yakheiñ. Tæ ya kaba ym pat dep reconcile tæ namar nga i ba na ka liang Chief Minister ruh um pat treh ban siew ya ka jingkheiñ jingdiah kaba ym pat clear hi. Hynrei ki dang don, tæ ngi ngim kwah hi ban yathuh ya kaei kaei kaba kam pat shai. Tæ ya kaba shai, tæ tang kata hi, 66 klur, tæ ya kata tæ mut ka la long, na ka liang Chief Minister u ong ya kani ka la long ready ha kano kano ka por ba ngan pynlait noh ya ka. Hoi, tæ kumba phi la iohi hi, ym dei kani ka sien kaba nyngkong. Namar ki por wa mynchwa ruh nadooh ki por hi ba nga la long kum MLA. Tæ tharai hapoh assembly phi la iohi hi, na ki por shi por nga la raise ya kini ki issue. Namar ba hadien ngi la iohi, hadien ka jingkhang jong uni u dewiong. Namar ka major revenue hi ya ka district council kum ngi iohi ha ki por wa mynchwa. Tæ ka dei na u dewiong. Tæ hadien ka jingkhang jong u dewiong, tæ ngi la iohi ba ka council ka la chitom bha. Tæ ya kani ruh nga la raise na ka por sha ka por ha ka state government hapoh assembly kumba phi la iohi hi, ba kumno ba ngin thooh ban wad ki lad ki lynti, ba khnang ba ngin iohi ba ka council jong ngi kan im, bad khnang ba kin ioh ban siew, especially ka tulop. Namar ka tulop jong ka council ka la long mut ka la heh mo, ka la bun bha. Tæ na ka por sha ka por ngi la ya kren ya kani bad ngi la ya leit sha u Chief Minister, bad mynta ka sngi ruh ha ka juh hi, namar ha kini ki taïew ba la dep, namar ka process ka la ïaid. Ya kata ruh mynni ngi la ya kren hi namar ba ngi shah iohi ba ka process ban clear ya kani ka dues lane ya kani ka share jong ki district council ka long very lengthy. Ngi dang ya kren mynni ya ka juh hi namar ba ka hap ïaid haduh 44, 45 tylli ki table. Tæ ngi sngewkmen mynni ban ïohsngew na ka liang jong u Chief Minister ba hadien ka kumba ngi la iohi ba mynni ruh hapdeng hangto hi ba u la call ya uni u jong Vijay Kumar ba dei peit ya ka finance, ba don mynta sha Bangladesh. Tæ mynne hi u la call ya u, tæ u la clear lang ba ka e-files. Tæ nga ngut nga ai ka jingïaroh mo ya u Chief Minister jong i, ba ya ka jingshemphang jong u. Tæ ngi la iohi ba mynni wat la uni u finance yong i u don shapoh Bangladesh ruh ngi la lah ban clear. Tæ mynni ngi sngewtynnat ba ngi la ioh ban, bad ngi la ioh ruh kumba ong u CEM jong ngi, ngi la ioh ya ka commitment ba by Monday ba ka pisa kan poi hapoh council kumba 30 klur na bynta ban ioh ban pyllait ya ka tulop jong kini ki nongtrei, khamtam ya kitu ki ban celebrate ya ka Behdieñkhlam jong ngi. Bad kumjuh ruh u Chief Minister u la ai ka commitment ba hap, bad ka ba dang sah ruh kumba ong u CEM u la ai ki DO letter kumba 50 klur. Tang ba kaba ki lah ban process mynta ka dei 30. Tæ wat katæ ka 20 ruh within 1 week times, tæ un process, un ngin find out ban process ban pyllait noh ya ka khnang ba ki briew kin ioh ban celebrate da kaba suk ba kmen ya kani ka Behdieñkhlam Festival jong ngi.